Les tablettes Slide & Go permettent une meilleure organisation et un accès facile aux articles à l'arrière du réfrigérateur. Et puisqu'elles sont amovibles, vous pouvez les remplir de vos sauces favorites et les apporter à table ou près du grill. Remplissez les tablettes Slide & Go de vos condiments préférés et vous obtiendrez une station à condiments mobile pour votre maison. Les clients peuvent choisir de remplir la tablette Slide & Go afin d'utiliser la pleine largeur du réfrigérateur et de profiter d'une plus grande polyvalence.